Na simba tichiu na wieka. Piyela nula penga kob lienga. Nulu lempu mbati ni utia ni gukonga nchingi rul blienga. Ajang tenko ina simba ti lempu iblienga jaka pikraman. Gukongi na simba ti lempu ngiblienga awara. Gul blienga piban purumbul ni kawarol ni piyela nul. Na simba ti a lempu ngi fasom ko ni ginjar blienga. Ubaul ana jeje mbosa lempu na ninti na chak. Ana futarulu yafunt riis din ani yafunt. Chiu ninti na chak kajaka Adam. Ana simba ti jeje ka tieny Adam a lempu na ngat ni chiarul ni natankul. Nulu chiu ngat na chak kajaka Ewa. Na simba ti a lempu ninti ni ngat pamanteler ka chiti bokul ni na simba ti. Aba chini ulilanti na simba ti di worta warwi na lempar wi bokul au jaka Eden. Unor rot chi ngal puchat. Ana simba ti ja Adam. Mpurir prem kob liengri worta ma blole rin bimditu bunkare. Ndebabul kuchat. Maulonunu a setani bi tentenen Ewa pana rebu kob muntban. A Ewa marbula re a yenulu rebut. Broang par bu fiar prim setani ya pempi na simbati. Uye kumutun ana simbati garni bukul. Par na simbati ya china jent barongu juban de kachininul. Din ana simbati ruaka dam ni Ewa aba punti worta Eden. Aba chiti unor ni mkau par bu mobat ti prim na simbati. Ulukau Adam ni Ewa ni banyam lieng chiti unor abu kuchat. Ma na simbati a yekar banyani pesmak ana parir babuga pa bukul puita ba chini nul buka teler. Na simbati a pibanti purimul binu burambi banyanti unorwi bachina wi unkontangi barongi. Ni binu penambi ujuban bukul ni mkau bukul buka wita ka teler ni nul. Na simbati a piba Abraham kowin rowank ma piba nitul wol bulieng. Abraham fiar na simbati ana rumba nul. Ana simbati jaul ka benirul ni benir banyang chak bulieng ti nul. Ana jaul ka wulul kabuk babukul ka chumpi piiri kambambrek ni pingi pesa jiribati. Abraham fiar na simbati. Wuluka una simbati tul na mabal ana tundul bufetarul. Ulonunu ana simbati tenemen Abraham na yiliabati. Parangal Abraham pu fiarul nu mobti primul. Ana simbati ja Abraham na jakanul Isaac abukul. Abraham mena simbati kuwulul kabuk kachumal ti abukul na menti. Ana akti na simbati ana mobti primul. Ana ruka parir pu finga bukul papu jakanul na simbati. Ma ana simbati jaw Abraham chaturo na patuko. Ma mem lengkin am parir proko injowi. Abraham winung karne Lukas tiko okul. Inti ngula ochilur tibuko. Abraham jejung karnel wina simbati wuli wink ana jakan ulul tiplas abukul. Na simbati ya wulung karne Lukas pabujakan ufinga tiplas abuk Abraham pupibanan Abraham bengal buwiek bina simbati ngalbi banyan. Acipi bengalbi nint na ware ke ngalbi abukul. Apiba na ro parir ba uja kanani pa ufinga tiplas banyamba jin uja na akitinul di kaniem ma na chini uwar tinul na simbati. Ti uwalu jon ana simbati pibamba yeliol nuwutani nyan nangkati ni ujuban pana chat ti plas kabuk Adam. Ñaan namënţun kayankarun bukul puluwëk unkontan gëjuban bukul. Nëpënam kawti bukul. Bujakanul buyek binu ant na bumbuga pabaak bikitinul buka citim teler ninul di pesienul. Bayilia batija kajaka kandata. Beja na simbati kawutani kandata ni buoran banyan ni cindi na simbukul. No simbukul ni pila na simbati tul te tul. Nguanu ngu sent binga chibi bikandata nete bibandi abailia bati lent gu kongi nu rongi nigi kandololengi. Dawid na sien aja na simbati aja kandata wi chiu na bukinji. Bailia bati jat kija kandata chia buk na simbati bi nyanku bukabi. Bailia bati ja kajaka abuk na simbati papupi banam teler muwiek mi kandata kamini na simbati. Isaya na ilia bati aja ngat na meti nint kasempa nubuk na pat nint nujaka Emmanuel unchiwi na simbati ya chininja. Bailia bati picha na ja kandata kabuk na ri Bethlehem. Aba jand primpi. Karija uburu nu neji Jerusalem pi na siembukul. Aba jakak bu fetarul ke yewlu fet nu aparul ngin taja nguant ti unchambukul. Bailia bati ja kandata ka jakambenul mati unu wajantan na siembati katul na nateri pichat. Aba jakak kandata ka chipia bukunyana jin. Ka pafarti ka sapia bati dina siembati kuwulul ripia lanti banyang chak belieng tul te tul. Roink nguanu ngmil ngetab bina lo nyambuke biti umunduwi. Katimul Yesu. Bibanya wimbi kongi nurongi abuki yeplur koja nuluchiun kandata. Ka film ki apiba ngulongu ko tingi Yesu jangi yana rond binga picha na bija. Dika film ki nyana tuati plus Yesu. Makati nyana ntunkani putuati pul. Ka film ki arola pabanya pumena uleka Yesu buka benira binasimbati robi atambanyan. Teofilu nint na wiek. Mampicha nderiu papulentu kon dola witi pinchua fund ni biurola bija. Mandowank pakume koim lentawi abarampu chiuchar. Tipichel pi Augustu na siena wiek siempi Roma a Herodis in Judea, anasiembati yeluwanju Gabriel di nampulini kanjake Maria di untab Nasaret. Chet link Maria, parna siembati atunkaru. Kemobu pupus kebukena patinint. Ketul katim, Yesu. Umbi uchibun, nji mies nint. Waje tu jent kawele tiwi. Walika ona patina jent nikwuki, kojaka abukuna siembati. Pusenu likaba yas. A Maria tep Judea dia yetul Elisabeth. Usem Elisabeth a pikren butu banyan. Elisabeth! Maria! Namin! Mpeba katib lienga pa benira. Anapata nikavuki venira. Mayandun tem lenin. Anapata rangari pepesa apiba na lila. Waje tinje rumba na jugi. Hawas njilina ntibati na buranji. Kaja kara pichil banyang kaja manchina naki. Ind banyana saret da chikindani Augustu na siena wiak atu banyam pupina tingi chak ngi na singi banyang Galilea ni Judea kapina dulci bang karanyana tiptina jami tika timul ke pichana. A Maria tep Bethlehem di Judea pi pichana katimul nul ni natasol Juse. Ma bubite katibu kuchiti di Bethlehem. Tiba winti pabukul achikon tukogn chamink. Au kaba yafanti kajaro chaku muntui. Bijabaron buku furburen putengin chambukul. Au ka wanju ajug unchili tibrun bukul aprum na simbati fietu bukula faisan. Ntari de un tab Dawid na boranind abuke. Nulichi un Kristu ajugu. Abaya fa mint pi wina pat ti brana nani gincham. Chakas bukun plant ka kuran ka war uleka na buran nul ni me ngat na nete menin tubukulun. Auro kanam anapat band puele na kachimp anatua katim Yesu. Ajuse ni Maria tupandul Jerusalem pi tananulaju. Dikatob nyan au kanaloni kanjake Simeon. Awara was ana moband primna simbati. Uweja tujenta jaul rikachat te winet kandata. Ajugu wetani ni inkri njina luoko katepna pufach bimjebi. Nji wini kuburni mimoliwi. Napati achini na simbati rati. Danak indi batawiki. Bijuse ni Maria babi puroko ulua jug jawi blieng aba pundi Jerusalem wita Nazaret. Bi Yesu kabiguanu ntaja nigetab aba tupandulu Jerusalem pa festa pubuar. Uti subukul a Yesu rukari Jerusalem ma bemet. Umebukul aba wita Jerusalem petasul. Ati unu wajenten aba tengkuluri katobinyan ti puncuafu baju kambuga. Avo kensho na mantina mborin kingi e pare? Apuni Nazaret, onda roja ni awita ni onda. Dajan pesan entertain kulu. Bacikendambiki Yesu bepikrab lieng. Apati, weka amdo yonding. Njini asinu, unda chatu petasu, parungwa asu undurot tuar. Weka ondara katasing, darot mengkapu bari batiring kosi India. A Yesu wita Nazaret ni bukul. Anu pek peka kaibat ni kawiaka. Anasiembati tunkarol ni banya. Roink nguanu ntaja ni kanyan ki Tiberius sienki, a Poncio Pilatus sienu Judea, a Herodes sien Galilea, a Annas ni Caiaphas pepchiba wiaktibuga. Abati wutani primulti John di kantielin, a John yana kajara bruk Jordan, anu lentu leka bu bostaru ndoka wutangu juban gepurara. Da wutaningu jubanind, di bostara, na siambati kapararin dingul. Inkriu pichanaru, duli barnaili abati Isaiah. Ya liang krikan tieli, anaja da pariri bega pajug. Da cholani lelinu yanai. Beyond bebeka. Tukota katati tuwelana. Iga ichikai ichiksa. Iga ila kechisa. Di banyam liang kawin, pubuar pinasiambati walipi. We wond kaum proi. Uchar lentunde. Okonda chewing koptat. We mungalu wond pro. Tanki wonde wonde karonde jom. Nankai misa itab ni farnina kati. Anan kai bariala na rolan kubut. Awande, wande, bepe buluku rasa, we unde compro. Indi tepe buluk da paran kontrowi. Awande ba sondari, we unde kuron. Indi tije jun chamnya ni uforsa. Tendi tije koma batwi ulekanya. Dalingan tibulukind. Lentunde, wichiun nandateya. Inji mambostara ni ndimlik. Mana peni kabian kapem pielanko. Injin tankant pijama pachulirala. Nulu kabostari nduntuwe jatujentini burua. Atiji kawayul papapatlam bamaji ni pitatar. Ne bar bamaji dikala patul. Aweja tujentu weleti Yesu anamyun kutuba. Aprin peniri bati apaja. Wichi unabukinji mangalu malilandorumak. Yesu kajotu lempulu anawokan puka guanu guntaja guant. Tina chumtank ni weja tujent anapeniri kajarabruk Jordan puite. Aweja tujent tepandul kantielin. Awek ngi chae tente na nulurul gunugun taja gubakar. Yesu retu ko gunugan blieng. Awek ngi chae jaul. Uchiwim chiwang kamukuna simbati. Yane plak pipo itapopom. Wipi chanawun. Chutu pomrin chumbare lenya. Ma prim na simbati. Awek ngi chae tupandul rut. Au pibanulum siemblieng ti umundu. Mawolo kailan ko beliang ni perembe pi beliang. Paranji ni kom beliang walo. Uchim jintelen din kom beliang ke chiwicho. Wipi chanun ke jintelen na simbati aju. Ke bendanul nulu korul. Awek ngi chai tepandul Jerusalem au jutanul di rut katobnyan. Uchibim chibanka buku na simbati juchane ti utia. Parkoi picha nawo. Na simbati kajangu wanjul ngayo. Gule kareto ti nyangula papa timu di tijunku plak. Wipi chanawun. Certentena na jug na simbati. A Yesu tep Nazaret tina kusnati. Korom? Korot. Tunup naksa ana tep tujuki bina jabinuro. Ana jana lair di ulibar Isaya na Yeliabati. Wajata ju achitinji. Pararatim pa plant baranji ka kurang kawar. Ayelim pa plant ba mo ba pubur bukul. Ni plant ba kul pis bukul. Ni tuba luwa na biki buka fach. Ni plant wal bandi uya juga kebura wi banyanul. Anyaka nuar. Primpan abaram picintari inde tebakank. Picintari ya? Achikandate ila numprokuan. Umbi umebun. Du baram petibim primpi. Na chunga, chunga ndani. De lakan de primpi, don't chakuti. Koi unde tem dori Kafarnaum. Manjendo, kasniele batina chikende netu chakul. Yesu ajank papupiba nuluchiun Kristu unchiwi nina simbati rati papubura mbanyano. Maba judeo biki nirant nuluchiun nandate. Aba tui bat pupambiul. Ma ana parti punchuaf bukul. Ana tepu bugaul. Ana bandi Kafarnaum tikajera Galilea. Korom wanke? Korot kala. Simo mangija konowa. Weka langun. Hakaba nyamba teban tepeki katobi nyam papinya. Najuka mbaga ni nepu bulu kurasa. Anajuka nata anyanti batul aja prempi. Barambati pari mbofat ni banduka boko. Balan ko bukul banemle bapintende. Atenyi mbofat ne pablo kurasa nundu. Kanam kabar mlikin tebant. Atibu kanji kapanonko wulu. Ma ne pablo kurasa nata lawan aya enda tepe katar kekesul bati. Anak kobo bijincul anaja bati. Perari mancina juba. Manjende ne pablo kurasa katis ana simbati tul na mabal. Ma cintulnu tuata parnandiangi benul ntingitena. Anan tingiteni benul nirembana. Tepandika na watu kontuandal. Dewi ni bacintundu guti tenki ndubuoti. Na uyak. Unda nora ndara ba. Te unda mobatiko. Ma tipirimu pang. Jika gutanki tenk. Jacob, Job, da panandika na wenditi. Da tunkuan, da chari. Nina hundi jalat. Alengi. Ajug lawani parmanci na juba. Chatlenk. Kruka ketas banyak. Da bilitinji ndi chikindani. Da barini bat da kapis panditi pikaba. Da tasana jug walwi nokaniwi. Na warate na utanika warata. Na mabati na utanika mabat. Na witeti ajug ajuga kaya karulipas na perarol. Openind delila de tepandani pufaj. Kabiunk nunniti latenene. Yesu jampesan abukanyi ngat na lola ninke. Katas picat akan guanun taya ningetebrin. Jampesan paningetep. Jairus Miran. Yesu abu kwachat tatnorno yakakak. Chatlenk. Mobanti wak dinabur. Inda turugu. Napa de chatat angoi kengoi. Nampali. Nate. Daulan ulubariala. Manjend. Indi talent komparwiti. Yesu ewina yepu rasa katimul Mateo Lewi. Hatuarti tukoka lukurasa. Fetin. A Yesu bipaya untunda pabenya. Ananyana simbati rul berembepeba. Ujentunu ana ratun taja ni batabuti ba fetul babaci ba postolu unciwi ba yeliol. Simon nina tuika timper. Ni Andre atau. Jacob ni John. Philip ni Bartolomeu. Ni Mateo, Thomas, Jacob Abu Alfeu, Ni Simon na kamandoro chako. Ni Judas abuk Jacob. Ni Judas Iskarioti na mbi ye Yesu fet. Inde baranj da nak par pisimbati a chipichind. Inde babon da nak par ndu sutana. Inde biki kandugu bikin da nak par nduji. Inde banyasa biki bantuata biki ko bakara bachoka iti mundonji abukinyanaji da nak. Dalila niyank de chatani ulila. Par buluk inde karamb dibati. Par onkriba tembu kul rorun baile abasi. Wechi wulwin kawundi. Chai inde banchibikin kubaram. Par dayank ba pufachind. Chai indi biki kan jibikin kinkiri. Par ndu jota duru. Chai indi biki banyambali nga kubundam biki. Onkri ba tembo gul bundan dum bayle abati bawagu. Indi ba chikindanin. Dangalam ba berind. Darom ba nyasinduwar. Da beneri ba berind. Da nyandari baro ndu jotal. Uche nyawangu tikambakat. Kangani ule kachintu kulubut. Uche nyancha kapantu telangul kamiso. Nyana nyanu iko tendanul. Uche nyancha ko tijaul nakakanu. Daromba nyam pinda ngale bibukul proind. Uchinda ngale rimba nyamba ngale ndibiki. We ukari ndumbukat ngal ba juban bu ngal ba ngal biki bukul. Au chindu war pabro endu war rin. We ukari ndumbukat ngal ba juba bukaro ank. Naaw. Tangal ba berind. Tarombu keluar. Ditieta dari tatar puloka. Dimbulukin de keremb. Onkrindu churum babu kana simbati. Parno lawarabut pabanjuat biki. Da chimba ekipus. Pesionun de chipana ekipus. Buranund, Yesu. Indi tutu parinya dari tuata plant. Inti lachanyan dari lachanabut. Da perari di perarabut. Da tendan dindi tendabut. Kanibi kindu nibnaki kanibi nendekun. Nakula katapanda chintu nakula. Na ruang ke babu ke irubli yang kebar. Wai kaum ku ingkata di pukesu cintu, atem ter kan tenci di pukesu. Biwanundu buga nawiyak. Nawiyak wanda fiero. Koina na akui ngat na bokui ana buatanu. Ndit ja benak bacigina primna simbati aba mobtipun. Naju kambugani aruye sube bariala. A Yesu band katol ana tuar bariala. Upati da yokanondoko da theater da tapan berikata kandar ma bukusa. Wen ronzi inji met. Wen ron. Nyani ron baram cin hela bati numi nyani ngati ci kankararo link. Abi karome ko ena ci na ron juban. Ma me nyani ngati ci simo. Lipane malentu ko. Akaba nyamba tubanti ati no cham. Ache ngisiante kanyan ana tubanti ngentaja kanyan. Ma nina lole bukuli lant pulukun. Ana utar bukuli batiet. Nom ti bukuli kapyom pengalul. Uchinji kaja achinampe kuputara. Mlentu chet. Mwingati. Maneji ke tuwa mula ti mlik mnyaw niti. Manula nyaw niti ni mngandul ana fayul ni welu. Unejinji munkrate. Manul wutant punkreniti. Mkiratim kirdi ben. Manul akere nuli cerditi. Bengal buyak bi. Api bangi juba nul ngan cum ngan perara. Manam perara ekotis. Tapi yang bengal betis. Perarang juban. Waku buranu tepale pefach. A Yesu kelent ke kurang kewar ulai ke pesian siembat. Aba apostolul ni balomba kat bampunana viking cai cininul. Aci Maria kajaka Madalena. Ni Joana arkusa na gang ke Herodi. Auci Susana. Pesien Roma atu Herodi pesien kajara Galilea. A Herodi bi rich John Bostar. Para lenta rolun conta a cha arataul. De jom. O bandu onda peniaji prasa nai. Abanya penandi pumna patnit. Aninu labu kul korul ayenul bichat. Ayesu ingat anaye karolipas. Ana mobarab kab pum anaja. Manjo de pas nate. Dina kanchat nata ayesu kakanula ninula. De pariul. Di jaul. Wichuni jonjai nulkabiu. Ane wandikali penalon. Nawiak. Nawiak. Jonga yeli und papie paru. Newi chiunan kanan kai pebi. Ane und kalip nalona. Talenta jong konda winu yanda tian. Bakul kawin abalab kiandar. Na kawate tule kenji koina nakui. Nagura tepe puguru tulul. Abin nagur biwul au kaw yeru tibiga au posa. Anga kongi tirewul au kawlonu yeru tilak au mai au kai patukot mertiat melik. Au kawlo yeru tiyu abuli unatendewul au piau forsa. Au kawlo yeru timgiji au mai au jap bok pekak boku sent. Nawiak, ekom jam don ktibirim tibrum banyan. Inenda wala pemeng ko pesina simba tingam piba natangi. Banduka bukung bukatiba ketiberim buketen maburi kawin. Bukete maburi kametulko. Koi prim pam pacui chunui. Utul aci prim na simbati. Wirung tibiga aci banjabi kiba tepul. Dinu yang kicai kabike penampul tingguas bukul pabarita aktipul buka bur. Awiruang kecilak aciban jawi kibat tepul buka yang kepul nulila. Ma bolencet. Wak bukul dika John. Ubandu walu nor dimbuka fatu fet. Awiruang ketibuliu acibat tepul. Ma ka wejet ko mundu ni bika pebukulu forsa. Utubukulu prit jing, utulu yerong tim giji. Achiban jawi kiba tepul buka gang pul ngwas nga warangi anga maband. Buka tambandir abuka kabekat. Nyande ka tabano lamp no kundul niko. Atede ka tudi bepial. Maga tuul di te pap niwal, paujan ka neju ni nu facer tuko. Par katu ko mbekawi unditui kawine. Te katu kundu kunda nawi unditi ke chilene ti pendakendakang. Darukani batuar. Par nangkai nuatesa. Manangkati ni cha ngalu tiswi na jauti batulaka. Nawiyak, anino ni batau bukal buku ndi utanda bangal puwinu. Aninji ni batanji achiba te prim na simbati aba mobti pul. Akaulo nunu a Yesu gijaka nawa ni bafetul ana jabukul. Da jungulu tuberek. Aulu tubukul a Yesu yerbungor. Nawiyak! Yesu! Pichata bandi ninja! Gumaranga penja! Yakababling! Uranun nawiyak! Yakaburana! Wakinda chitum. Aba kata pebos Gadara pul pemabler pini Galilea. Yesu, abukna simbachi, wemkaruninje, manyano, tatitwinji unoar. Katimu kajau. Gecumal, ajug undanyano, chat. Gutarwand tukonor. Wotwand undani aje gengkambe nguon. Hey! Dawite! Danathan! Danathan! Par ngecaya penting nyana mentun. Dawite! Aga niaji gengkambe. Penamti! Mchinagos! Lawani wende! Lawani tukoti! Lawani wende! Penamtukoti! Tikitipti kafetu. Woting mfetu. Witanu sio. Kalent ngine simba tirorungi. A Yesu ni bafetul pena tepu jara Betsaida. Ma abanya kemekoan aba fetanul. Awunu kuwakan piyer a per ja. Na uyek. Jamba nyambiki batep ngin tab ngok ngin kini ngin tabirengi. Buke kawre ni tifir. Tia layeta. Indi brierind dariela ni bukul. Kapom kanyen ningi tab ngi tab yonde kakundin. Mbenira na siembati kan sienu mundu biling. Ak wulbariala ti umundu. Ha, achiba wita. Koya partija. Banyan jaman chien. Balonja mchi Jona Bostar. Abalonja mchi Elias. Abalon kakja na lontiba ileba tiba John. Nati ondi buchat. Ma hind. Hininde joman chi. Wini nasimba tirato. Intules nyankowan. Njia bukenyana je manora na mak kabera. Mampinga uruba kan nate tunu wajenten. Naonti ndika feti nun, nyana mwabika jara nu witandu fet, katati tipesiena siembat. Nyana ngale pefetin, akaputangi chul. Nelape krusul karonu nu fetin. Parna ngale peburam benul kaniam. Mana niam mariule kenji neburam benul. We katung kalo nyam peganya rumundu beling mana niam benul. Nyanang kawe ole kenji niri minji. Njia buki nyana ji menka ole kolo binji ni prembinji. Ni pia sinji ni guanjung jental. Malentindu cer. Akabalonti burika chet tebu ina tipisiena simbati. A Yesu tepande John ni Jacob ni Per ane payon tunda benyan. Binu nyambi abnamu rostulu witser ayingiulu witay facal fang ayu liklik. Din abayint batabuk nyakaninul. Aci Moises ni Elias apremb bati fay bokul. Kebapro koy bati ngalu. Kecet neri Jerusalem. Upum Moises ni Elias aperja Yesu. Na uyak awarangronja kachiti. Dajungulempu ngekebunguant. Wichu? Bi per kenyakambi akasa kundi bokul abafet Yesu link. Aprim penirikasa apaja ni chiuna bokinji kandata. Da cekendeniol. Nawiak. Jump san tena na bukinji. Jump san kitsinki. Achie bukinji na lole. Manyamba fetu barua kuchai. Mabilant. Banyante ranjuak abu cholat. Manchinindi ko mirende telumi. Bindi aboku. Lurus la yisana. Koya parpaya. Tukani wandugunya, pijonju kampi bafetul. Dunya ndija, asinu na chidi bati. Katimu kabenda na tompusino pabandi ungalu dibati rolanti mundu tenduni tarbarela karono pararonde ngijoba nundi paraja nyala chunu ka pararul but batu utondu ndiri kafal buranundi tikanyano juatal da nyana ditenda da tasan duwin da konkongin pleman da anta parna nyani nitenda anantasi nuwin anan konkongani pleman na anta. Nom nind tiind ni abuku ke nyanu nu tub ma chu kopta twin wululuon on nyanul pijenji ma nulu tifar da jot ngwas ma anda me pul babu ken ko kongwar anda mekon asinen dribati kaul biki ka nyanul biki wejetu jent manjaind intulenkan ge birend koendu rewi ni yenind koendu timawi par bisinya pebariela aulia peka ngibitiam ta tenene ngwach dika wayan dika chit kat gangi kat kelepat ma bati kriya langul teind da peng kongit kakabekat. Nom tind kelengkarum benul ani lam plako tu yafuntul. Au chinda ilant protis wan we kaundu lengkar nganduka ngunk. Tatenanam kegalet bimuya kabi. Dika nyingit dika lemp. Mangal Salomoni prembul bilieng katake korpe kekalet. Kowi the thing tuwak. Chuchung di batiki timandum petatu bereng. Ma fa pugutara berua. Anda mekalo nu timanind. Wat siwund uwak. Kuchinda rokawa kunda mipibo kunti anda purir. Pijabu kobi. Detang ketupke na dibrek. Dimberoko enda jawi. Putunya na juba som pici. Manang kayu ci chai nulo. Amat mero na tana pela kuya ketika tut nugutara brek. Enun pija akana lun tibati sibiki juba. Pesena siemba ti anam ni wei. Anam pi. Pabuku pentia pe nyanja jbena sartung kintarun. Apa uya karu kachibuko. Anggu kongit changan tin nabul. Weka wankediala na be publu kurasa na bajuban banyambe selfirat na chonkan biset bigi firul bukun injim bit pruwa mabla butangi juban ma bajuban indi ban cibikin ke petam peties indi telal para sinda lilang kawulan de pesien dawa panga kongruend indi tenda baranj da parere kalpen indi tikalung dimbe kandi ditrolako dibati na kejiri ko kambul angge bobri ka bobu bul. Par tibu kaw citi wasu ka citul but. Ngati bura na tiba salu. Dataname ayesana achimawita dabele. Barra wi ajugo. Wanung taja ni kuas tipuluok. Barral nawiak. Gnulem achikong nupany. Bili tiunu tigul kiyesana. Marika chiank tiunu penaksa. Inde bawa gubiki. Nom tindi tunka pachuitul o uburul ni andul branan tunu penaksa. Nyati abu Abraham asetare mobla tangwanun taja ni kuas. Kasnaro nu burana tiunu penaksa. Najuka nawar. We kaumpro kakapies pandit pikaba. We kankuje nawar. Nawar chita chibati korul. Mekontrowi. Ndiki pint ni nyani nda nimariti. Ndiki finyam ndiki jako mabati ule kanya. Kremana sinu ni ninu. Mandongo mantungam bliang kinchikind pas. Akakolo le wimdukande pro. Wapanko mka bliang fabaranj. Kikab karibati. Dink peni fetin. Maunda chiba jula. Baramb. Pamberembe pne bisiembati achiko mburi penora. Parungilum pupati barke guja achiko mpe praf tipija nerembe kan nieji pesina simbati. Ayen kayela numpuburi. Kowinya ilan tri pro simbati ailam prowol. Apo bandi lum pesiempan. Pesina simbati riko bandi puina ink. Nyande kaja. Datenane pulpundun o pulpiti par pesina simbati achiti penchofin. Unukachi dripijanda wingalu nulot walinji mandarikawi. Paru bandarinji uchipikalikenje pikatibseribati kufietibul pupentrikajera teke chintrikul. Ma mangkap norma kebrun banyantari keberin nji abukinyana jin. Bawimbiki koinda winu ink koi banakui. Bayili bati bachumal ni basien brongal puin winda winu ink ma buinat. Ni pette winda tewink ma betet. We wind krowen. We pichenon tulua njam lair kmewetul. Kngalle siembatiu. Ni wasu blieng, ni bichiu blieng, ni ufoso blieng, ni wejetu blieng. Kngalande chintupi ngal pibenu. Mlentu cher, donak kakapies. Ayenchi una chintinji. Chituba sondari bokun. Asasar. Akanya nampuni di Jerusalem putupi Jericho. Angwayu e chawlunguko. Aba kobulanu tas pichet aba burulutul. Aujikanda na lonawiya kitibiga bandi anu winul anangabasa. Analonti pubukalewi bandi but anafiekatol atenul anangabasa tupubugaul. Ma analon nampune Samaria punaribias. Anabanditul anu winul anayikarulipus. Anabanditinul anatularulum kerne puatati melupi anatan. Ana rejanul tiu kol, ana yanul ka toputong, ane kemandul. Auno kufa, ana wule jugu ka toputong, ketakan ketep uncamdul. Ana jaul, kemandul, uncimbe melaku tuluko, kelo kuwitenji. Noam tiba want bakan, piba nuna chechint na yirung tinyang wayu. Achina yikarulun kipas. Indi but nderola nanke. Ah! Dautano patutis babitinji intilambo kun. Parpesiena simbati. Achipa banambiki pibukul. Na niranti pesiena simbati pinapanatis dikania jutipuli yas. Na wele ni napanatis tikatiminji awele nini. Ana wele nini awele na yelieni. Na mpe bicina tes tinde biling chu nyana wek. Achiwe werode achi Yesu kampuni Nazaret kaparon. Oh. Yesu. Huh. Yesu. Abuku Davide. Jump senk jump sa. Wem ngalondon karoro. Mangal bakakuwin. Kaka win. Waku ayesanu. Mawine. Mawina. Mawino. Yesu ketep bi Jerusalem, au jatina banditi, banyamba chumal nak kayatinul. Aba jaul na pibambo kulbi boku buorbi, nu wat sand bokulu me uleka pisiena siembati. Banyana jot penira nulu ciu na jub, ni na wiak. Adi prasa Jericho, au karul na yep bloku rasa, katimul Sakeas. Angal makui Yesu au tul kapaya buko. Wele, chari, Sakeas. Mangkapu ciena katontari. Katonji ya? Nom kayon katona manti. Mumbisa kasro bunana me Yesu. Da tena ne. Mando, bekanji feta, ka trend baranji, ka longka fa. Au chinyamla, mikonya kalukul, gias gbakre. Pubura banin tari postewi. Parnamante bota bofne pubuka Abraham. Njia bukinyana ji, mambi pitas bani ambiki. Perlu kuras kakak nak kejui, situ cer. Anjendo, jaka tebiki ngi Jerusalem. Kekoblengi belia bati pichangi ulaikanji karola arul. Manguta rabanya manchiti kiba Judeo. Kajia, katujara, kakawerena, kalumbaja, kafinga. Mauno wajintu, kanate. Ngal bi Yesu mebinu finga undogu jubambanyan, ana penatum putup Jerusalem. Ana yel ba fetul ba tëb ba yaaru buuru. Ana tëb aba ñaa ci tiw lilan abu ko bëndana siembati. Aba tuul ci na sien. Undoba wita bi ba wimbi na ro. Najuka, jamba fetu barombu ka yengander. Banjendu chipu jabu yengander. Uchi lak bririul ka liyun. Pufachiri bati, purombu de road. A Yesu kuwakani prasa Jerusalemen wimpul, ana kandrupul. Ndoink me, koi kan tuwiti pufachintari ma muinet comment. Gnu ka chiyang band niu, baberu ka chagtu ko ba fayu buka fieka tong jerabling. Buka fam fama no wi. Niu patu. Nim plak di rut pichintu pul de kawam tiwi par miekra tuwalwi na simba tibi tiwi. Kanyan, paj, nipulo, kwas, nipulo. Katoka yemang kibinya di Jerusalem aruka tua tuko pujula. Nipulo. Kowi picha na won. Katonji kachika tobinyan. Manda witukul tukokombe kubakieji. Hey, punuku piang chamji. Damabanul. Damabanul. Da jamba garir babi. Da jamba garir babi. Abalomba wiak tibuga ni bawia kuchak rupek pep burko parbanyanu chak rupek pep tu Yesu nasia. Hanamba nyamba chuma la rukatulu ba nasien. Nasien na? Nasien baranji ni bakieji. Chit nul ruchak skowan bujaba pebender buka par buka fina. Inde tufurankar. Ba fetel kod ser karauno. Tebe nyana rumbanula. Abaja china sienank. Primplo le pindelenti ndipun. Nintina mantini okante ba kokakati injininde. Ulon lentuchar. Jaka winner ni na Galilea ni. Aja karaunu Yesu lenter baju kambuga ni ba Fariseu. Bejabaron buku lent koyu luwa jawi mabrika raul. Yesu awingat na ranji mak ketend gemepes getabri katobunyan. Amandeta yenu. Doma muatiset. Ngati. Nul na mandetia yenul apiambu kumblieng koi na tendwi. Par bukul bu tend koi baruku sewi. Anula china ranj maana tend koi na roika wibaria lol. Lentunde. Wetum pijangi kijangink. Nomtum kwan. Mankakwende parindwi. Nomtum jong anu bostar na simba tio banyan. Wenja kijau. Ushingija na siambate. Ni jenja awe kaunda. Da fiarti jong. Au chingija banya. Banyang katap ninja ilak. Bufiari John china yilia bati. Unde metin nan tuli kuan. Njiri ka lenti ndi but nan tuini bitangam pro koan. Akana lo nyan nan kayu worta. Ana rukarul bayil. Ana tepebias ana Johnny. Akamaram kok band. Ana yel na lemp na tëp bayil ke wuliwul ka fawul kim ko maha bayili tuchaniul abaruwa kiul nyamba jentu ana yel ka kanalo na lem abe tuchaniul but aba kawaraniul abaruwa kiul nyamba jentu ana yel na lemp na wajentun ma aba lupanul aba nyafiula gut ajugutu ko ja wendun dowan mayela bokinji nul na ngale Bukela kawana manti. Ma bayil kwenu biti bukul aba jaler primpi. Ni chuna buka jugu tuko. Da jungu fingul dinja kerukenda tuko. Aba nyafula penani uliti warta aba fingul. Biuchi bangkoya jugu warta krom bayil bamanti bukun. Kabi nufim bukul nurukar balon warta. Primpi we papa chuan. Pelag pi baniu berpi. Peluita puna cipalin champi peniu. Na yiriti pelag pu mentepan negara. Ane pelag pu mentepan yirne penojulul kababling. Najuka, unda meku jukan konchiwi ucher. Aunde mem dikite na koi nyanchiwi. Mak lentu cher bengal na siembati. Lentu unde. Japulu kurasa pa Cesar nasia. Achiko luanja tuyo tut. Nawiak dombo arni primpan. Dapi banene patakan. Benamian cibun tipul. Cesar. Rekakani Cesar. Konchi wi Cesar. Dekakana simbati. Kona simbati. Wek jong ti primpan. Aunu kareu pomun tija tuibu koblantantani wokani. Achiu festa pubuur. A Yesu yel Simon Per ni John pabuke parir barielo festa pubuur. Koindi wi preofesio nind tininduka kan chiti unor. Parmajend, jinkaten kere ulias, teo yao piba na ripusiena simbati koyu pachui. Mbenira na simbati, na sienu mundu. Wika puna ne mpuata tibuko. Da mobal da far. Njin katen kanda mpuatapi, te wali pusiena simbati kabandewi. Mbenira na siembati, na sienu mundu. Wika ulumbariala tutia. Koi achulia finji awula painde. Daronko muntui papules nin. Prampi achikaro plole kawalu tipinya kinji. Pinya kinji atula paind. Maanda tenene nikangutini nuluching tibariala ninji. Achuchar mankapichet binasimbati tubi. Maana nkainguta kwenu ujuatawe. Achinji ya. Nawek, chichinjiu? Now, puriti pichinji. Iye parule ni najang. Nampepu china wiyakutindi na chimpi na tis. Ana wiyakutiko na chimpi na sirbir. Par nompe ompu china wiyak. Nantuari bariela, o na chiti bi sirbir. Chit nantuari bariela. Anjin ching tipin chofende pina sirbir. Da mobu tinji tunori mparnawi. Mantu indi nde chibiki ka simbiki. Bia sinji tuimbi. De bof bariela ninji dipisinji. De sien kubuka banyan Israel untaja kun nigitub. Kaat nika ye yufet. Simon, tenene. Setan angal peten tenene nindi beling. Papa patlen na war ni na warate pibu maje ni putetar. Mama nyanderu Simon pa wakutu niaman. Miam kakitinji kelinci chamba chintu. Nauyak. Mampari pricha nawi. Ngalanku chipichat. Anjo per. Ogu karuka kantari kapoka punira men ange asungwant. Bielinde bun kanjende indi tutupande konda biranje kwa. Now, ninko. Ma enkri nankai pakalpa oka manyi na tupandi. Anankatula china wapanga pantul nuel nawul. Parmanjend kowi picha nawul. Aboflena ne barongu tutul. Konja kawangi tule kenji bande wink. Ajugu. Glacin tabungi. Arukaling. Abawiya kujuk papetas bibuku robi pa Yesu ron finga. Asetani nieju Judas Iskarioti nul nanchi na lonti untaja buku ni batab. Ana rop lole ni bawiya ke papugungan Yesu. A Yesu bi pundi Jerusalem tepu benyandi untunda oliwa. Da nyana pritier di kafal. Guntaja guanterin gi Judas Luka gun ana ye Yesu fet. Yesu mewal ruka wokani wini chatuwi undogu bambanya. Ana mobti banya. Papa. Lawanin perampi. Panchipin kunor uchim ngal. Chitung ngalinji. Karolawan mawichu. Darom ndangoi. Tanatan. Damoban tibinyan pandari tier de kafal. Judas. Kunkren akugute njia bokinyana ji. Hajugu, wandika tibi ninglacha. Achan, da mobanul. Da wutan aling. Koya parpeja. Da puna ninglachu ningindog pi mobwaiwa. Ma chini ndi kara onuri ka tobi nyana tende tene mana tipu mobin. Ma wali ndi bandi wing. Achi walu forse ngi ko krim. Da mobanul. Aba sondari tepandul ribulai abuku chokarul ko jaul na siemba judeu. Kapanto na sienan. Mawininti ni Yesu. Ngati nji met ni mjanka? Ni but abof ni Yesu. Wi but mbof ni bokul. Nji mbofata? Achiu char ni aron chibut ni Yesu par apanne kajere Galilea. Penanti. Nji met ko imchiti puja. A Yesu it sa temper. Dina per l'esprit pie juguro pi jaul. Ugo kukaruka ka antari kupok metin ak wajant. Lentane, nom komun. Lentane, naon ka kobun. Abawi aktibuga juk papia par Yesu irim. Lentuand, wishun kandata. Uchi lentind darika fiarin. Auchi eparinde prim darika yankin. Manji kan tuaran krika jera karil na simba te nula ka helenga koblieng. Awi chun abuk batia. Njaman chiul. Te bririnja kowina jawi. Getepandul di Pilato. Achi uchar da tepandul. Aba tepandul tibrun Poncio Pilato kamper pujuat tibasie Roma bansiembe kingi chak. Atung mil banyana ba fingari cruz. Wend tasunti tika faunuki. Unda tenki nyani anu chokundu chak. Yokane tebanya pejula di katobenyan. Wena kamprola. Lachaniol. Yuinet koi kantul wi plachana. Achina lachi. Ajabanya barit luk nasinu rasa. Anaja nulchun Kristo nasien. Nasien. Wichun nasien ba judewa. Bemja bank. Ajot ni di Galilea ten lebandi nkti. Di Galilea. Achina mpun ni Galilea. Biuchi bank. Herodi kameolekaul. Chitam ti Jerusalem tia. De tipandiol de Herodi. Yenim jomchi. Bombi koja kumba feto. Banyamba chuma la ja kroboita. Done kopaenji. Nawiak. Achiti pichok banyambli ngtuchak. Aja nuluchun nasia. Nenchi nasia. Ha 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 ha. Yanawiak. Dakoba nurmak. Yaka kaniul Pilato ti ashika jarol. Na minti rot ko unko inu finga. Mantul na tuchana ka watan nul. Nkam don ku watandarund na risha ti festa wi. Watandarund Barabas. Barabas. Penanini titikikas. Eyo watandarund Barabas. Finganul di kurus. Ay finganul. Oui, de lumba jiw. Wek lipun Pilatu. Aqui Yesu. Wekondu pikarl. Dr. Niul, nul kandata. Katu koy na rowi. Da katanul. Ma aba mobtip mayander abuk yep Yesu ron fingeri krus. Dina Pilato tu Yesu na finga. Ana wutan Barabas un chiwini bangalunk nul nandiche un konta gusulu no chak ni un konta nyana finga. Pilato a gutar bukulu Yesu pana fingeri krus. Ufet, pekak ufet, ufet, da penanti. Dalawaniul. Kakan ufet, kakan ufet, ufet, penanti. Ekikanti. Ufet. Oui. Katimo. Simon mampunini sireni. Bilieti. Da falanichar. Hindi bakat Jerusalem. Hindi zikanin. Manda kana nokupatende ni yeninde. Paro chipu mulu punyo rola kowi. Awe ke rolo mpukaye. Batina tankanu. Wanda kanyandaru. Oui, la pampul. Putep. Acha, putep. Ufet. Ufet. Wataniul. Dalumpang Cruz. A Yesu fingeri krus ti punchuaf barong koka warata batta. Au chibi ba yele bati robi chara land uluroen kengguanung sent binga chibi. Oui, ringam pemul. Datenene kang ibetiam na mantie. Koki, weteni. Japana nichar. Tenene. Duba tarkul. Rimpi pichanatika ko. Na munti chiuna siemba judeu. Burani ebenu utibi mtiba na siemba judeu. Abora mbanya. Na burani ebenu le. Utibi mtiba ku Kristo, burani ebenu. Wele di cruz. Don't ever wita unduin. Purare bokul papa. Bumed ko bokroink. Sitting. Oui. Chiung Kristo ah. Burani beno ni wonderwot. Mlengkar nasimba tria. Nol alachana bimlachana be tenol rotuko umabatui. Bilesi Yesu witeo pisien. Malentu ucher. Tare kichine njiri pisien. Bati. Wokan sonunu au chak blieng wita berem teng worang guant ban. Au ridu tukoti yeman tawe tipuncua fuel. Papa, mahutandero, oyafent nji. Bikaputomba sondari wimbi komuntui, ana bandana siembati aja. Batina rembana, nyani acara china chol. Juse kampeni Arimatea achina mabal. Abof ni banyantu kokat plent tuyak. Ma nirantu koi barowi. A Pilatu niranul pumoy pum Yesu tini ujotu nu penaksa uyir pecal. Aunu demas tika faunu abat pripebek betiji curai di bapariri. Abatengkat pelak pendich na pipebek poko penanda. Abaniej ma abatengkat pum Yesu aju. Wekandu tasne yesal tibachet nul chititi anata ndale sambine jendi bi di Galilea hajende nji abu kinyane manguta di nyamba juba kafinga di cruz kanatetu nu wajentra. Chikandane mandatanga plaka punana awonde niyeji ma poma jigunja winat. We puma juginja winat. Abayentu batabo chili tund. Achingu wanju angiyak. Piunu agajond. We kaundu tasna yesal. Tibachat. Achu char. Da fiari und. De lam fiar. Da tapanda wimbririnda. Kochite ibabak. Ajugunja wa matrul. Fer. Fiari und. Yesu achiliti ba fetulu batab. Aba lila na ba witeti ba chintubukul. Ajuga chara nate. Achiliti Simon. Und roti ekranul. Be und tok bibaga. Kata usbupom ondi ekranul. Dia mausa ayarul pawe. Pufachi pachenende. Wekangu asindi tuarat. Angweje tupende bat binda nambing. Tatena ne inyani njini itim. Achinji kalombrierin. Dameprin achinji. Napunu pankatuli afunimua manda winka. Bindobin chinin erimindo ikalente ndi chiuni. Konja ke bilingi tule kenji dingliber Moises ningi beli abati ningi yobundan akaprola. Ko ijaka won. Kristo akapnorana ne nateri pichat ti onu wajenten. Kautang juban pangarong prara kalenda tika timul pangi chak bling. Kajot na di Jerusalem. Da matir ko mantui. Mautaninde kowe sinji atanindui. Ma ndarukanti prasati teo forso e kampani ruut kabike chuminde. Batina benerinde nainde. Pilan ko blinga wulendi batini ti umundu. Du chibang tetepandu tuba nyanti ngi chak bling kuchiba feti. Du bo sar bukul tikati masin ni abuk ni weje tuje. Du ju kambukul pumobti koin twindwi wul bling. Onkinji kachininde gnu bling ate oba umundu. Amen. Ti uwalu John abayelia bati picha na ja na siemba ti kawutani kandata ni buramba nyanti ngijuba mbokul ni kaka mbokul ti na siemba ti. Ci Yesu apibanti konjentui nulubara numpuchina buran ni na simba ti roija kawutani ti umundu. Isaya na yelia bati apichan aja ngat na meti nint ke sempa nubuk na pat nint. Na simba ti apiban piyila nulti Maria nul na nete menint ana sempa anabok Yesu. Achi upiba nani wina simba ti rowi pupiba Yesu chiunkandata nul ni na simba ti jaun abokol. Banyana winti Yesu bichina simba ti nipiyelanul binga piba na biti nyana jin. Nulu Yesu a yesamba nyan, ana prar bokul ngujuba mbokul. Ata mbokul tukori pusienul pulpandit pikaba. Yesu a jakambenul ana yankar banyamblieng puluak bokul. Ana nateri pichat a piba mpiyelanul pepi pichat. Yesu kandata aja, ma yelampu wolu birenji a yelampu yanki wolu. Bichi Yesu abara mpichibi ba bati robi picha na ja ti uleka kandata. Uchar Yesu chiumprim na siembati. Ti Yesu na siembati apiba mbanyanu mundu bina chibija. Yesu ajub ajabrierol bati ni uti akapar ma irimi njirikania mayas. Ti ujundi na siembati alemp nint ni ngat pamanteler kachiti bokul ninul. Ma abu bite fiar na siembati, abu mobot ti koina tui bukul. Prim na siembati aja, banyambling burongu juban. Apa jakak, pucet chipun buluku juban. Barongu juban dikachini na siembati. Bina siembati wuli bungkung karne Lukas pabujakan, au fingati plasa buk Abraham, unkrina wuliruni Yesu nena chet ti plaska buk Adam. Paba fiar biki Yesu ajugu buka chini na siembati. Per na apostolu aja, Yesu chiun ba yelia bati bliengi jai banyan na akitinul na siembati kaprar lungu jubanul. Biki kamfetu biki Yesu brikatapu burua, undo Yesu aprar bukulungu jubambukul. Buka chiripu siembati tul te tul. Yesu na tebiri pichat anajaba fetol. Tikati minji banyanka lent ngi chak blieng na siembati kuprar ba wutambiki gujubambukul abakaktinul. A Yesu jakak kawutani weja tujent uchini ba fetol papu pibambukulu char ni puwelu bukul piyelampu fetu bugana siembati. Bingat na juban wutambi karogo juban anu feti Yesu, a Yesu jaul. Mprarang jubanu, mburana parmfiarin. Yesu kandata aruba nyamba fetul. Nalontinguyu gundi kruz, bina bifiari Yesu anajol na buranul, a Yesu jaul, ntari kichini njiri psiembati. Nangali pichina feti Yesu, apurir pinya naja. Papa na siembati nchina mabal. Manjuatam par nji rot bi mtuimbi puro malachu. Baram bi muwatani binki Yesu ane chatri krus ndonji ni bina nate binkri pichat. Mangal prepa bugaw ande ja Yesu na bin china buranji ni ajuginji. Baram bim prari mbink gujubanji amuanti mbuga pandon kabi ke chini wiri pusienu tul te tul. Manyanu pamdon kuwulin weja tujent uchininji urupiba nimbugao. Wulimpiye lampungalu ni wasinji beling ni puroko wimngalui. Amen. Yesu aja primpi ti uleka bafetul. Genkarnelinji ajanga ron getepriminji. Mamengul angu fetin. Bafeti Yesu bejaba ron buku jukni bacintu bukul bangalul biki, buku nyakani nul karaunu, buku juk kowina jawi umpichanawi. Buku tundi batu bukul tipu robi nu robi. Nul Yesu kutenk bukul, nu wul bukulu forsa tipiyela nu wejat na siembati, wulun ciwitingwas bukul. Buku gangti batu bukul primpi Yesu japink bafetul upayol bati tikasa. Nasimbati ya wulimpi ye lamblingri bati niti umundu. Da fiari primpi, manchini indugu nubling teuba umundu.